मोमोनगी खुत्ता थांग सूरी अमा पायरी पिकलीबी सही निपान सूरीबी थबातोन ममागी नाकता लेप्तुना लैरी बोयागी थवाई याउद्रब हक्सांगना इखेंगलक अदुदा तादुना लैरी थबातोनसु मिलु पिरांगना पुंचोट चोटली मोमोनगी ममाई अदु हुमांगना पुंचोट चोटली मिलु पिरांगना इहौरी मोमोनना मसिंदा असुमना सोली इमा आई मी हाले इमा नसा मी हाले इसागी थवाई कन्नबो होतनाबदा इमा आई मी हाली ngasi nasa mi hatpi haibado oiri ima gi ibema thaba ima mi hali laikai miyam changlak chingaida maning thong asi phawduna nathwa hingna ba sen khro ima gi ibema angang oiribi thaba ton mama gi wadu tabada ngasai makhai marol thoklam dabani aki bana thomat khibana thaba machil lenglai palem ima nungsibi handak mapok lango lasigi ima isa asumna asum kaine radra aidi langmai ningol na pokpini nong natraga nong madi ima ipagi laman singlakigi namum chacheragi palem angang oibi thabaton sana jawbina sen kidra ba haiduna kanna fana ba hodari machagi thawai hingdaba yadi khanduna momon kai amomgum masong phanba horai masabu kanna ba hodari uchinna chinna handak mukti sana jawbi adu marai bak adu ukongten adu de yeshinduna I thokli adumna tawringai thabaton maning thonglomna thorai aduga yena khada pulliba sagol karubi nausinglen sayang thakta tongkhatli sagol karubi adusu pina pungcho choli marol thoktrabasu taibangi awa ana khangi sagol karubi nausinglen aduda thabatonna hikna hairei panthau manba aibu pokpa panthauga marup sanabadaido ngasi namum oibi aina awawa taraba mikop asida namungi thawa hingnaba lamjing mangan oibiraro panthau adumne hek haibaga sagol karubi nausinglen amamba ahing aduda mamum thabatonbu namdapo ahing aduda nungsiraba igi yum aduda aroiba nungsiba mieng ama yengnamlaga amamba aduda yangdau lambi aduda nausinglen yang haiduna nungsit ki mamang tharaduna khongdoi kaida loiroi lakpana lawuk lamhang kaya amasula lakli phingau phawraba kalen thagi thanilni thabalgi saraina atia pumba adu punguk sinkhri thabalgi mangal aduna athengba ahing aduda naujing lengi lamjing mangal oiri leptana asum lakpana loibi singi lambi horakli shuklaba umangi lambi horakli thabal faraba ahinga oiri umang adugi manungda ahinda chaktaba lamoi kayana sangu khongi haina balai thaga lamoi gi wari thagi phajababu uraga lamoina kalaksai aduna thamagi phajababu uraga lamoina kalaktuna kappi sagol aduna adumna leptana yangdau lambi aduda umang phauduna chatpa adu ahing aduda chaktariba lamoising aduna tari uri lamoising adu sagol lai khangbadagi manam suchut namduna sagol adugi tum inarai lamhoising adu singmai amadagi chingmai amada hontangyaina khongduna makhoi masen adu punchinnaduna lepa leitana sagol adubu setana chagadabagi tanaba horakli naujing lenchu icham chamba sagol nati yamkhraba lamhoi mayam ama maki matungda inarakli haiba mahaksu khangli yamna lapna taramba lamuising adugi makolsing adusu yamna nakna taba horakli sagol adubu yamkhraba lamuising aduna masinjak oige khalami angang oiribi thabaton hikna kappi sangon nairamba nausing lenchu ngasi kalengi tara turuk nipan ba sagol senumit asidagi sangon nai khidri setningba maning tamkhri thabatona angang oiri fauba lamlapta chaktaragi angau sagon gum lenkragi khalli milu ani adu pirangna pungchot chotli mafam adu thadoktuna umang leiba lambi adomda miyeng tamkhri panthau naujing lenna mafam asitana thinbirakpani haibasu singmi amatana thajabi khidi thabagi machildagi naujing lenbu nongmata sagolni haina pandi panthau manwa haiduna tang palli adubu singmi ayambana leisinugi kana leijidraba adu matau adu yengba ngamdratuna tenkau rawangna masu oina magi damak thabatonbu thabirakpani khalli nongpok singsang kaidigi horakpi langmai chanu momongi mamum thabatondi loibi chinglaibak masi khul aduda tangjafam lawkhri
Thabaton ubada kai adu ngarang ngangba hengalai saji phangongdrabasu thabaton bu oina saragi kai aduna lepli numitang wairam oirakpaga khungi pungjau adu thinba haurai kai laba adu sibagi achauba chaklen ama khulakpagi mayumda sille khul adugi leiriba miyam sing adu kai sibagi nungaiba phongdoknaiduna jagoi sari harau mathoi ka aduna khulakpagi mayum adu mina pik thalli kailumna thababu nungsijabasi nongna traga nongmadi soidana phongdoki khalli tamgi leirang ningthibi loibi singda satpi thabatoni haiba mahaksu khangi leiri nuna thababu masu sakni yokibagi wari kaya amsu khangi thabadi ngaihak yauramlaga mayumda hankri mahak barak turel phongbanda numit khudingi isai saktuna hek machatli mahakna leiriba khul aduda khwaidigi masak phajabi nupi amasu leirammi nupi adugi mamingdi jalainai kawi angang aduda mahakna potlam khara sinai maru oina nipagi setnaba phijol aduga ok matum aduda mayana chikpagi yakhun amasu sangke pauhoi khul tamna jalainai bu thinba chati khul miyam pumba adubu tuan sangdi makhoi khulgi miyam chatkhrabasu sangke pauhoi khulda leithaki sangke paugi mapana yamna songningba nongmugi numitta makutta pairiba ta aduna thinduna tuan sangbu hatki tawbada irai laina nanthokri madugi matung amuksu sangke pauna hu tairaba sabau matu amana lona tuan sangi khubo mapa chapchana tena kapi leibak thibadagi sabau matu aduna tuan sangi khubom da pali sangke pauna tuan sangi makok adu lukha thakri makok adu puraga sangke pau yumlom da lai yu thongliba chapu adugi manungda tuan sangi kok adu thadarai sangke pauna tuan sangbu lukha thaduna hatkri haiba tuan sangi kok adu yu chapu adudagi makut aduna lokhlai aduga mahak hikna kappi tuan sangi makok adu pi amada fajana yomlaga namda posilli aduga machinda lairon khara sonba haurai jalai nuna mapalai mapulai sing adubu tattana kaurai thaba khonglambi aduda mathanta lai isik sikpa isuk sukpa dauna tawi singi lambi adu hari nongnang khongba dauna su tawi aduna mahakna mathanta lakningaida ashongba jingnung aduda sagol ama shurung macha ama leiriba adu mahak uri shurung adu ubamaktada thabaton fuklaung hawgatli ikangta horakpaga oiri mari pikpi luknungi laisina mari pikna isel oina selammi mahak lok macha adugi ura kharada makhut aduna pairaga yamna wana kakhalai uchinna chinna mahakna lakpa yangdau lambi aduda adumak mafam chana tari